Jumpa lagi dengan saya Yudi. Kali ini yang mereview sebuah aplikasi utilities, namanya adalah Advanced System Repair Pro. Oke, kita cari aja. Gini ya, ini tampilannya seperti ini. Yang kategori dia support yaitu untuk pembersihan malware, ngecek security hole-nya, sistem error korup, privasi scanner, jangkau, sistem cloud, startup optimizer. Ini mestinya harusnya terfak gitu ya, terfak scientist gitu. Ini driver update untuk ngecek drivernya, revisi issue. Bisa kalau yang kayak kita habis install ulang gitu, habis di uninstall gitu, dia masih nempel. Ini biasanya ada di sini. Nah, ini di stopnya kan disebut di sini, bukan di startup optimizer. Ini apa, jadi nanti kita lihat aja videonya di sini. Nah, time CPU, nanti ada gini rekomendasi apa. Oke, kita back dulu, lanjutkan. Di paling terakhir adalah PC optimize analysis and to your PC maximum performance. Oke, sebelum kita coba, kita lihat dulu. Ini adalah tampilan yang sudah done, sudah selesai. Ini summary kesimpulannya gimana, nanti ada di sini. Oke, ada satu menunya seperti ini. Untuk general dan scan seperti jeans. Ini tentunya hubungan dengan malware ya. Ada VPN juga di sini. Oke, ini startnya. Notification aja masih kosong. Oke, kita akan coba aja ya. Cepat, jadi kita lihat semuanya ya. Kalau ini semuanya nanti akan lambat sekali. Kita akan coba aja di stopnya atau semuanya aja. Semuanya kita untung-untung aja kita lihat. Tapi saya yakin ini cepat. Oke, kita coba. Kita cari hanya ada di tombolanya kok tidak ada di sini. Sepertinya dia kelewatan. Di sini. Di atas itu tadi. Ini kita centang semuanya. Oke ya, kita scan coba. Oke.
Oke, kita beralih ke aplikasi Trace. Ini untuk scan cookies ya, listing cookies, bisa history juga di sini. Ya, tidak ada password, user password yang tersimpan di pos sama lambung. Kita akan cek website tracker juga tidak ada. Sudah beralih ke Java. Mulai pindah ke registry. Order yang ketiga, main code installation 1. Karena itu yang window uji coba, maka kelihatan ya. Tapi kalau yang sudah real, yang saya pakai harusnya lebih lambat dari. Misalkan malware, harusnya bahwa saya akan menaikkan seluruh haji saya. Tidak ada ini progres banyak ya, jadi tidak kelihatan kita sampai di mana. Kayak animasinya ada di sini, kalau di sini kita tidak bisa lihat sampai di mana. Harusnya ada progres bahkan lebih bagus, jadi kita tidak nunggu-nunggu gitu. Ada advance coba 2. Oke, kita pindah ke Java.
Ini bisa kelihatan progresnya cuma 1%. Oke, kita ke korban. Ternyata korupsinya Pak. Oke, setelah seperti hal. Oke, langsung Scan has completed. Oke. Ada notifikasinya. Ini kita mau ngapain? Clean, fix, dan sebagainya. Kita fix ulang. Oke, kita selesai semua. Nah, ini ada notifikasinya. Jangan lihat drive-nya. Sedikit aja. Sistem statusnya oke. Sampai di sini. Begini review saya tentang Advanced System Pro.
silahkan dicoba.